lagi di channel aku. Di video kali ini aku itu mau nge-unboxing squishy. Jadi sebelum kita ke videonya, jangan lupa kalian untuk di like, comment, share, and subscribe channel aku. Aku tunggu dalam 5 detik ya. 1, 2, 3, 4, 5. Terima kasih buat yang udah subscribe channel aku. Jadi langsung aja kita ke videonya. Oke, sebentar ya teman-teman. Yang pertama, aku punya squishy strawberry. Ini itu rainbow strawberry. Ini soft, aku buka ya. Sorry guys, aku lagi batuk. Ini soft banget, banget. Ini itu aku beli harganya 60.000. Oke, kita masukin lagi. Terus yang kedua, aku punya ice cream. Ini dia ice creamnya. Soft juga sih, cuma dia nggak snow. Yang ini tadi perbedaannya, kalau yang strawberry nggak punya gantungan, kalau yang ini punya gantungan. Lucu kan? Soft banget. Walaupun dia nggak slow, ini soft. Ini harganya 20.500. Oke, masukin lagi. Oke, ini yang terakhir yang paling aku super duper suka. Ini dia squishy unicorn. Aku suka banget. Nih, kita buka ya. Ini packaging squishy-nya itu besar banget. Ini belakangnya. Dan ini squishy-nya. Kita buka. Ini itu Galaxy Unicorn. Ini lucu banget. Soft. Baunya lumayan. Ini ada rambutnya di sini. Dan ini itu warna cornnya itu metalik gitu teman-teman. Sorry kalau suara aku agak serak-serak. Sorry juga kalau nggak cerah atau gimana gitu ya. Ini soft banget, jadi aku beli karena dia itu soft. Ini itu harganya 100.000. Nah, itulah video unboxing squishy part pertama. Jadi jangan lupa kalian subscribe ya, dan like, comment, and share. Jadi sampai jumpa lagi di next video. Bye bye.